bakar kuntang-kuntang, makan buah cimangko, main pantun dendang, lalamo tak basuwo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sanak saudara di mana saja berada. Kini kami mencogok balik dalam permain Kim lagu pantun dan dendang. Kini ko ambo main Kim baduo bersama Lisna alias Lisik Bana. Ko ndak Lisna lah, ko do Bona namanya ko mah. Ba aku Bona lo dah. Bongsor Bana. Yo kamari tak elok ide ko ndak. Dik ko yo kamari susah. Kalau bini nyelesui, kecek laki bakal tuntang puntang dan mencari pitih pembeli bareh. Ndak adu nak jadi daging dek bini ko doh. Payah saya den. Kalau bini gapuak? Kalau bini gapuak iko lo kecek laki. Sanayan dan bali bareh sekaruang salah-salah lendang dek. Inyo lo nak jadi karuang bareh lah. Kalau tiba dia laki-laki batu dah. Tak kait tu juga. Kalau laki kerempeng iko kecek bini subuh tengah hari sanjo dan memasak tapi ndak ada nak jadi udah aku doh para lenus sekolah. Nyolulu ada teh lurus si ke bawah. Kalau lakinya gapuak, aku lo kecek bini tiga gantang dan batanak pagi askade lulu ada laki ikonya. Lainnya nak menyungkah aku lah. Atas satu lo jin membang nak makan lah, main Kim boleh lah. Adilah lah. Pak, Bu, kita main kupon hijau yo. Lah cukup kupon. Apa hadiahnya kau dah? Hadiahnya banyak. Ada tropi, tromos, trompet, trompa, 100 batu aki. Goyang! Darak buah badantang dimulai pantun jo dendang main Kim katorang Minang saparo bulan balalu lakar yang sisaku-saku ende ulah-ulah hobi-hobi juo mangko cawitu kamano kini mangadu limo baleh utang manunggu ande ulah-ulah hobi-hobi juo lah mati kartu. Lah banyak orang nan damam bukannya sakit. Hendak lalok siang jo malam damam si batu aki. Dulunya batu orang Minang banamo batu dalimo dipakai-pakai onde-onde bungkuk urang Paladang. Apa kini angko nan datang rupanya si angko limo batanang onde kanduang tuan mamasa basora urang di balakang kaleng minta digoyang hajar. Asir, tasabui lumui si sungai dare, mainan jari si angkulare, membarungui si indua bare, garam abih gulola tande, rusuh hati came, palu alaman lele, nomornya sabanya 6 bale, taragak solar raceh, tapi pitila tande, onde mande sakula marangge. Saki nyotu disiko, padia nyotu disiko dalam dompet aku. Adek ulah batu aki, bini mahari-hari anak mama kia. Salusin ayam di kandang, jua pambaya utang. 2 baleh angko dipasang, caliak kartu batarang-tarang. Tanah molumui suliki, mani
pakai onde-onde tuan Panglima kayu tanam. Kamano pitih dicari apa umbu anak jo bini. Sedangkan utang-utang laba lunggu 56. Kocek lai ada batu si kali maya bakilek-kilek yo rancak bana. Haragonya ia sangat mahal. Asal lawe kata orang Sunda 25 kecek nana punya. Kali maya joa di bau. Dicuba-cuba salang-salang pitih Halimah janda kaya. 52 inyo marabo disalang pitih sumpah nanti bo. Keceknya hutang batang ko alun nang bayi juo. Masak nasi rang padang ampe puluh minta digoyang. Bala cokilan onde halon batanang caliak bana lah di kompon tu mak. Jangan sampai angoi. Ada pula si batu bacan acok manang dalam pameran. Iyo elan kapalo elan sambilan si angan-angan. Cowi kobana nasibnya badan adek mabuk bacan awak baun balacan. 68 dicoret tuan ko angui ambo jangan salahkan. Hei sakitnya tu disiko padianya tu disiko dalam dompet aku. Ande ulah batu wakia bini mahari-hari anak mama kia digoyang balik bang hajar. Pukul pukul yang ulun kulun pukul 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 yang ulun kulun. Haye ha asik asik haye ha asik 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 yeah. Sabui batu kacubuang halubangnya sagadang lasuang. Disiko badan tamanuang dicaliak bareh nan tinggal karuang. Anak marawang-rawang puseknya lah tiba di pungguang. Ada ulah-ulah parik-parik litak akarak nanya santuang. Awak satu malun luang rokok lah tinggal puntuang. Onde mande amarongo hiduang. Lah sayu bilangan bulan 29. Ado batu nan ditamukan namanya silumui tapan. Laibana awak bakawan inyo manyungkah awak tak makan. Dicuba-cuba minta pitih sorry saya lu kawan kece badan tuang ombak piaman asal 89. Iko bana untuang para sayang. Amarapi nanjo singgalang 90 minta digoyang. Digoyang alah Lado, tunyua, hati-hati, sakit lai, ci angko lai, hajar. Anak tamban di dalam puke, alun bahasa ala baike, asal 80 ala ampe, rumah tanggo lalu nggak kabe, badan la kurui, muka la puce, bak cando jawi, lamo tak kabe, awak nan muda. Orang gaek batung ke 9 balik dapet. Sakitnya tu disiko padianya tu disiko dalam dompet aku. Adek ulah batu waki bini mahari-hari anak mama ki. Sakitnya tu disiko padianya tu disiko dalam dompet aku. Adek ulah batu waki bini mahari-hari anak mama ki. Oh masuk